Норуот ансаамбыла ааты көмүскүүр тэрээһин уонча үҥкүүлээх бүтүн кэнсиэр быһыытынан барыаҕа. Ирдэбил быһыытынан репертуар аҥара саҥа үҥкүүттэн туруохтаах. Онон ансаамбылы аҕыс сылларга салайбыт Анатолий Ермолаев быһаас анаан кэлэн туруорбут үҥкүүлэрин чочуйа сылдьаллар. Оччолорго дьон биһирэбилин ылбыт чохчоохой, дэйбиирдээх, өбүгэ оонньуулара үҥкүүлэри сөргүтэн, аан бастаан айыллыбыт туруоруутунан сыанаҕа таһаарыахтара. Ансаамбылга үҥкүүлүүр үчүгэй. Сыыстахпытына наар хатылыы-хатылыы турабыт. Элбэхтэ репетицияланабыт. Атын көмүскүүр ньыыт, ата баҕа санаа баар. Бу күҥҥэ Дружбаҕа алта уонча оҕо хабыллан дьарыктанар. Икки сыллаах хааччах кэнниттэн хомуллуу, үҥкүү халыыбыгар киирии оҕоттон да, салайааччыттан да үгүс үлэни эрэйэр. Түөрдэн үс сыл устата сүгэн кэлбит үрдүк ааты көмүскүүр, бигэргэтэр кыах бу оҕолорго сүктэриллэрин толору өйдөөн, дьарыктарга ирдэбил кытаанах. Хас да сылым алта сылым. Аны кыжык кытаанахтыы туттахтарына биирдэрэ туох эрэ результат баар буолар. Туох баар үчүгэй хаачыстыбаны бартын бэйэтигэр муспут киһи үҥкүһүт, үчүгэй үҥкүһүт диэн буолар дьаһанын. Кыргыттар аан алахчын хотуҥҥа сүгүрүйүү диэн киэҥ эйгэҕэ улаханнык тахса илик сонун үҥкүүнү сүрэхтиэхтэрэ. Сиэр-туом ис хоһоонноох үҥкүү ураты тыыныгар ханыылаһан, кыыс оҕо нарына намчыта, сэмэйэ килбигэ көстүөҕэ. Бэйэм онтон урукаттан ирдиирим бу үҥкүү хас үҥкүү бэйэтэ туспа тыыннаах. Эп ол тыынын биэриэхтэрин наада. Хас биирдии киһи бу народный коллектив аатын сүгэ сылдьар туох ансамбл химир долгуйар. Тоҕо диэтэххинэ эн үлэҥ көстөр буоллаачы. Тааттабыт кэрэкэ сэһэнин, сэппэнин үҥкүү ойуутунан кэпсиир тапталлаах ансаамбылбыт ахсынньыга буолар бу дьоһун тэрээһинигэр көрөөччү эмиэ сылдьан, хабыллар ытыһын тыаһынан махталлаах алгыһын тиэрдиэҕэ. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.